Habidere un schee, dass du widder do seiz zu Minecraft Life in the Woods. Mir haben uns nöchere Stää geriet un jetzt geht's auf in die Höhlen-Session. Dafür checken mer mal auf des. Rüstung haben mer immer noch net mehr, aber Rüstung haben mer jetzt wenigstens mehr als wie letztes Mal. So. Ich hoff mal, dass es jetzt net so schlimm in der Höhle drin is. Mir haben noch net mal ganz owwegange, so weit. Da war e Mine, oder? War da net e Mine, wo mer waren? Mal schauen, ob ich da noch hiefind. Das war die, das is jedes Mal. Ich weiß noch, jedes Mal renn ich da eini un dann weiß ich haargenau, dass ich da net weiterkomm. Un trotzdem renn ich jedes Mal da eini. So, da mal, komm schon. Also da is auf alle Fälle die. Was? Jetzt schon? Warum brennst du eigentlich net? Warum hat der kee Fackeln drin? Waren mer doch da schon drinnen. Hä? Geht's da weiter? Da haben mer Eisen vergessen. Fangt schon mal gut an. Gut. Irgendwo war doch da noch so e Weg. Da, glaub ich, oder? Ja, da war das. Jawohl. Da müssen mer um. Ich weiß net mehr genau, wo das war. Ich glaub, da drüben war das. Naja. Ah, unser Freund, der Creeper. Wo is noch Eisen? Erde haben mer dabei. Gut, mir gehen mal woanders eini. Weil die Creeper, die haben jetzt net so besonders die Freunde. Also gut gesonnen, sagen mer mal. Schau, was da hinten los is. Das schaut nämlich ziemlich mau aus. Ah. Wo kommt mer da hin? Das is e Spinnenspawner? Den hab ich noch net mal gesehen. Okay. Gut zum Wissen. Oh, ja. Fred. Fred, was machst denn da schon widder? Sagst mir das? Wart, ich helf da mal. Müssen mer da oben fast. Wenn ich den Spinnenspawner da wegkomm. Aha. Etwas. Ja, die Sprintspawn, die braucht ma jetzt net unbedingt. Nemme ma einfach mal die ganze Fäden da mit. Kann ma sicher für irgendwas brauche. Kann ma sicher brauche. Und uns ging jetzt eh bloß am Weg um, von dem her. Da waren ma, glaub ich, noch net. Ja, da waren ma noch net. Ach, da sin ma jetzt wieder. Werd einfach an unten anzeigen, oder? Tät ich jetzt mal vermuten. Da is nix mehr, okay. Ah, okay, da is der Eingang. Okay, das nemme ma noch mit. Warum is eigentlich da kaa Fackel? Da kennt ma sich ja nirgends aus, hey. Ich hab kaa Axt mit dabei, oder? Nein, natürlich net. Ja, da ham ma letztes Mal gestorben, stimmt. Also einmal von vielen Malen. Ah, da sin ma net weitergegangen. Nee, das is noch richtig was. Nee, das is noch richtig was. Ja, komm halt. Schun, dass er noch net gestorben is. Ja. Wir wissen's doch eh, wie gescheit du bist. Also, mir brauchen auf alle Fälle Redstone. Is schon mal für ganz wichtig. Jawohl. Gut. Is da irgendwo, da is gar nix gewesen, oder? Doch, da war was. Aha. Da schau her, da is. Puh, das is sogar normaler Minecraft, weil ma nur in der Nähe von unserer Minecraft-Welt han. Also von der originalen Minecraft-Welt. Kohle müssen ma auch mitnehmen. Wir haben ja fast nix mehr. Früher oder später braucht ma sowieso die ganze Ding. Die ganze Erfahrung muss ma wieder sammeln. So. Und jetzt brauchts euch net beschweren, wenn ich so Musik net über die Höhlentour. Weil sonst dreh ich da völlig durch. Wenn ich da kaa normale Musik mehr anhören kann. Ja, da bin ich ganz schlecht. Okay, gut. geht's schon wieder weiter bei dem Ding. Ach, interessant. Okay. So, dann schauen wir mal. Schauen wir, was sich in der Kiste verbirgt. Oh, ein Sattel. Ein Sattel. Jawohl, wir können endlich reiten. Und wir haben was Lustiges, jetzt haben wir Melonen und Kürbissamen wieder gekriegt. Das ist was, was ich nicht verstehe. So, Lore da eine, Kiste da eine. Gehen wir gleich wieder da. Geht das so? Sich klar. Kannst du hier nicht stacken. Das schon. Das da auf, das da auf. Das da mal, das können wir wieder da auf, da. Ja. Dann die gehen wir da auf, da. Die und dies. Dies. Die da, das. Das tun wir da mal. Das tun wir da her, das tun wir da rein. Jawohl, gut. So. Bin ich auf der anderen Seite oder Zombie war? Ich glaub schon, gell? Der hat bloß da außen rumgebrochen. Okay, da ist nichts. Da war irgendwo Eisen, gell? Jawohl. Jetzt gehen wir mal zurück und tun mal das ganze Zeug einsammeln, was da so rumliegt. Kohle, Eisen. Je nachdem, was halt noch kommt, vielleicht Lapis Lazuli oder so. Keine Ahnung. So. Da, da, da. So. Komm. Jetzt brauchen wir doch mal was essen. Schee. So und so. Ah, da ist noch. Ah, ja. Was ist denn das eigentlich? Waren wir da schon? Ich glaub nicht, gell? So, aber Level 23. Die Frage ist, ist das jetzt unsere Fackel oder nicht? Schaut nämlich nicht ganz so danach aus. Genau, ich wollte eine Fackel.